Tuni lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 4 a neu 21 pan 25. Jesu in ah amaute kiangah, note in khosang ah vak loin lawhkhuh ding na hi uh ahi zongin, lupna nuai-ah koih ding ahi zongin meivak de na hi uh hiam, hong ci hi. Tuni i lungngaih ding Pasian thu bulphuhna ah, na neih lian pen, a hoih pen piakhia in, tua hileh a hoih pen, a lian pen nang tungah hong kipia kik ding hi cih thu bulphuh nuam hi hang. Abraham Lai Siangtho sungah Abraham tangthu i et ciangin ah, Abraham pen a sawlbawk puk mai-ah nisa awi in om laitakin ah, Pasian hong kilang in ah, Pasian tawh hong kiho in ah, sawlbuk sungah om a zi Sarah hopih in ah, i zinpa ading, i lengnapa adingin ah, i gankhawite lakah a hoih penpen, a limci penpen manhla gawh in ci-in ah a zi hong sawl hi. Tua hong sawl ciang a zi in ah a nasemte tawh ganthau pen hong man in ah, a zinpa, a lengnapa tua gansa tawh lengna hong do hi. Tua ahih manin amah kum tampi zi le ta nei lo in ah, tu le tate nei lo in ah hong omna panin ah, Pasian in amaute thupha bawlna hangin ah ta hong guan hi. Hih Abraham tangthu sungah Abraham in ah amah a neih lian penpen, a limci penpen Pasian ading hong piakhia hi cih kimu thei hi. Moses zong pilna siamna zong nei lo in ah, tuucing in a om laitakin ah Pasian hong sam in ah, ka aw zong kician lo in ah, kam zong siang lo in ah, bang hangin ah sal ah om, Egypt gam ah om Israel mite ken honkhia thei ding ka hiam, honkhia zo ding ka hiam ci-in Pasian tungah dotna nei hi. Ahi zongin Pasian amah muangin amah um in ah, na hong sepkhiat nadingin hong sawl ciangin Moses hong paikhia in ah, Egypt gam ah om Israel mite, sal ah om mite pen ciangkhut khat bek tawh hong zang in ah, Pasian na lamdang khat khit khat hong lak in ah hong gumkhia zo hi. Kanaan gam hong zuatpihkhia zo hi. Tua mansa takah i et ciangin ah Moses in ah ama pilna, siamna, hatna, neihnate hi lo zaw in ah, Pasian i sawl bangin ah a hih zawh loh ding nangawn upna tawh hong semkhia, hong bawlkhia, hong kipiakhia ahih manin ah, minamte in ah koltanna pan suahtakna hong ngahkhia uh hi. Elijah in ah thu hong ngen in ah, kum 3 le a lang sung guah zu lo, gilkial dangtak in ah a om Israel mite amah i thungetna panin ah Pasian thupha pia in ah, dawng in ah, guah hong zu in ah, a gamah an nek tui dawn hong kicingsak hi. Kumpi David en leuleu le hang, David kumpipa in ah a gam pen a siam tawp zah, a theih tawp zah, a pil tawp zah in ah hong uk in ah, limtakin ah na hong sep ciangin ah a gam mite in thupha ngah hi. Dena i gen masak ahi Abraham, Moses te, Elijah te, kumpi David te, hihte i et ciangin ah amaute i pilna siamna hi lo zaw in a kipiakkhiatna, Pasian a upna, a thumannate hangin ah Pasian ompih hi ci-in ah eite in i mu thei hi. Tua ahih manin ah tuni Marku Lai Siangtho a lian 4 a neu 21 pan 25na sungah i meivakte lawhkhuh ding i hi hiam? Lupna nuai-ah koih ding i hi hiam? Hi lo hi. Eite in ah Pasian hong piaksa i hihna bangbang, i nuntakna tawh Pasian na semkhia lehang, piakhia lehang, eite tungah Pasian in thupha hong pia kik hi zaw hi ci-in ah i phawk ding tuni Lai Siangtho sungah hong hilh hi. Pasian in mi khat le khat, eite khat le khat hong thupha piak kibang lo in ah, pawlkhatte hauhna, sum le pai neihna pia hi. Pawlkhatte pilna pia hi. pawlkhatte siamna tuamtuam pia hi. Pawlkhatte in ah piak ding zong nei loin zawngkhal in i om hi. Pawlkhatte pilna siamna tuamtuam zong a kicingin a nei i om kei hi. Ahi zongin i hihna bangbang in ah Pasian na i sepkhiat ding Topa in hong deih hi. Tua ahih leh eite in ah Lai Siangtho, tuni Lai Siangtho sungah hong gen, midangte na piakna uh tehna mah tawh no a ding, no a zong hong kiteh kik ding a, note tungah a tamzaw in hong pia kik lai ding hi ci. Eite piakkhiatna sangin ah a tamzaw Topa in hong pia kik ding hi ci. Meivak thu i et ciangin ah, mei khat a kivak theih nadingin ah nidang lai-in ah hih meivak bung om in ah, a sungah namgimtui kithun in ah, tua namgimtui le khau kizom in ah, tua khau dawn mei tawh i vak ciangin hong tang thei pan hi. Misiangtho Jerome in bang gen hiam cih leh, sawltakte, kamsangte, nungzuipite pen hih meivak ah, meivak kung, meivak khau hi ci hi. Hih meivak a tang theih nadingin ah mei i cih pen the word of God, Pasian kammal hi ci. Pasian kammal tawh i meivak pen i vak ding Topa in hong deih hi. A namgimtui in ah eite i piakkhiatnate, eite i thungetsaknate, eite lungsim hoih lungsim pha tawh i sepkhiatnate in ah i namgimtui hi. Mi pawlkhatte in hauhna siamnate Pasian a piakna zui in nei uh hi i cih mah bangin ah, hih a piakhia a Pasian, a piakhia dinga Pasian thupha a piak om a, a sang dinga Pasian in zong thupha a piak na om veve. Ahi zong Pasian nasemte in ah a sang ding hi lo zaw in ah a piakhia dingte i hi. Kuate in sang ding hiam cih leh, gupkhiatna thu a za nai lote in gupkhiatna thu za ding sang ding. Meigong takah an nek tui dawn a nei lote, zawngkhalte tungah a neite in piakkhiatna hi. Tuate in i namgimtui hi. Mei khat a kivak theih nadingin ah i namgimtui kithun kei leh a tang thei lo thu hi. Tua ahih manin i namgimtui i thun den ding kisam hi. Pasian hong piakna tawh kizui in ah piakkhiatnate ah namgimtui i thun ding hi. Thungetnate ah namgimtui i thun ding hi. Lungsim hoih lungsim pha tawh namgimtuite i thun ding hi. Tua namgimtui pen hong tan theih nadingin ah eite in ah Pasian kammal tawh tha i la ding hi. Pasian kammal in hong tangsak ding hi. Eite i hih leh tua namgimtui panin ah a hupto ahi namgim khaute, meivak kungte i hi hi. Paunak a lian 20, a neu 27na sungah, Topa in mihing lungsim meivak bangin zang a, i sungtawng dongin hong mutel hi ci. Dena i gen, i piakkhiatnate, i thungetnate, lungsim hoih lungsim pha i neihnate in ah i namgimtui hi i ci hi. Tuate bek hi nawn lo zaw lai in ah i lungsim tawng nangawn ah namgimtui i thun ding Topa in deih hi. I lungsim tawng ah lungsim hoih lungsim pha i neih ding Topa in hong deih hi. Tuate i neih ciang bekin ah i mei kivak thei pan ding hi. I mei hong tang thei pan ding hi. I ci hong al pan ding hi. Khua hong kimu thei pan ding hi. Tua ahih manin ah eite in ah i sepkhiatna, i piakkhiatna, i thungetnate bek hi lo in ah Pasian kammal zong nisim naisim in ah i sim ding, i ngaih ding kisam hi. Eite in thu i nget ciangin ah Pasian kiang a ngen hi a, cidam nading, lungnop nading, kilem nading, Pasian kiangah a ngen, thungen, Pasian kiangah a ngen i hi. Ei zongin ah Lai Siangtho i sim ciangin Pasian in eite thu hong gen hi zaw hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho tawh Pasian thugente ngai in ah, limtak hoihtakin ah, damtakin ah Lai Siangtho simin ah tha i lak ding, tua in ah i namgim tu hi ci-in ah, thuzui a neu a lian a kuamah peuh hih Marku Lai Siangtho a lian 4, a neu 21 pan 25 tawh tuni a kihanthawn hi hang. Lungdam hi.